Ia, ou te manatu o lea ua maea ona tatou momoli lapalapa o Malo, tatou momoli foi laau o Fogaa, o le tu ma aga masani lea a Samoa, faavae papa foi lea o le tatou atunuu. E muamua lava mea ona tatou viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, to ai manu, tatou maua ai ao ma iu o Malo, aua fesilafaiga ma mafutaga e i ai le taeao lenei. O le a faia lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le tatou Faigamalo filifilia, afio atu le Afioga i le Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago ma le tatou Faigamalo. Ia matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou itumalo. Faasaleleaga, e le tausaili so outou ala i Malo, e le tau toe fofola foi se fala pe toe sii se matalalaga. Aisea? O tatou sootaga ma o tatou gafa ua uma ona fofola e o tatou matua e oo mai i le taeao lenei. Matou le toe apaapa foi i sa ma faiga o paia e tumau, paia o le tatou itumalo Faasaleleaga Nu.2. E ui lava ina vaevae faanumera tatou ona o faiga filifiliga, o faiga palota, a o Faasaleleaga o le aiga, mai ona ao seia oo i ona iu. Paia sausaugata aua Tapaau ma Aiga, Faleupolu o Tofiga e malu ai le tatou Faasaleleaga. Ae matou faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le maliu mai, afio mai, susu mai ma o tupu ma ee, tamalii ma failauga, ia tainane foi faletua, saoao ma tamaitai ma le loaloa o le tatou itumalo Faasaleleaga Nu.2. O le aso lenei o le aso na atofa, o le aso sa tatalo ai i le Atua alofa, foai mai se laolao lelei faapenei seia o tatou laulua fesilafai ai. Ma e lagona ai i le tino le agaga faafetai i le tofa ua ae ma le tofa ua tasi i ai le tatou itumalo ua tatou autasi i le taeao lenei, ua tatou fesilafai ai i matagi alalua, tua o Sinave ma Ulumatootua, aua le tatou va faafeagai ai, o lo outou aiga Salevalasi foi. O lona uiga, ia e le o ni paolo taufetaiai, o ulu o gafa ma iu o gafa, matavai foi ma mulivai fetaiai o le tatou aiga le aso. Le paia e o le itumalo, e i ai lava le taimi o le tagata, ae sili atu le taimi o le Atua i le taeao lenei. O le toe na ma se laina le tatou femateai i le ala, e toe na foi ma se laina le tatou feeseeseai manatu ma lagona. E le o toe na foi ma se laina, ia o le sisi lava o le fua a le tagata ia ma faapena ona fai. Peitai o le Agaga o le Atua na mavae atu nei aua le toe tu manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso, ia aumaia lena e pale laei ai le aso. Momoli atu lo matou agaga faafetai tele ona o lo outou afifio mai ma tala mai aao, tatou laulua fesilafai. Leaga o le tu lea ma le aga a Samoa e faafoe ai, soa le pule, po o tatou talanoa i le talanoa faatamalii, talanoa faatupu, talanoa faafaleupolu, talanoa faakerisiano ma talanoa faaleaiga. O le finagalo lea sa matou apaapa atu ai i le tatou itumalo. Fea le tofa ma le faautautaga? Afai tou te le afifio mai, o le a matou o atu i Savaii. Aisea? E le mama i le vaai a au nei o le Taitai o le Malo ma le tatou Faigamalo lo tatou itumalo. Peitai ua alu alu lava suaga o le vaatele. Momoli atu le agaga faafetai tele ona o la outou tofa, la outou faautautaga, ia ma la outou sailigamalo, tatou feiloai maia i Apia i le mea o lo o i ai le toaiga o le tatou faigamalo. O le faigamalo a Samoa ua uma ona filifili, filitagaga i ai itumalo uma e 50 o Samoa, toe lava o tatou lea na faatali, toe lava o tatou. Ui o lea, tatou ave ia le i uta. Afai sa sala uta, ia tonu pea tai. Afai sa sipa le lamaga, sala le fausaga, sala i lamaga, o le tautai matapalapala e toe ao uta o le upega na lalafo ma toe sui ina ia manuia Samoa ma upufai o Malo. 4 masina o matou faatalitali atu, ina ua masii mai foi le fala sigata i le uluai omai o le tatou itumalo, na ou apoapoai foi i fanua, soa le pule. A uma ona soa le pule, tatou fesilafai lea. Peitai, tatou itumalo pele ua le o lea. Afai sa i ai ni faaletonu, futia ua sola ma aso ua alu, ua le mautonu ai foi lena taimi, o le taeao fou lenei. E tatau ona tatou silasila i le agai i luma mo le tatou itumalo. A o le ute lea o faigamea, tatou itumalo, sa o matou talitali atu lava, tou te afifio mai ma tala mai aao, fai tatou tala i fanua, tatou o malamalama, ia aua ne i ioe nei ae leai taeao. O mea mautu ma mea manino ma mea malamalama, ia au le autafeloa le manuia o Faasaleleaga Nu.2, e pei ona i ai isi itumalo uma e 50 o le tatou atunuu. Ui o lea, viia le Atua i lenei taeao ua tatou feiloai. O le ala lea o le matou talitali atu, e le o toe i ai nisi o ese. Talosaga i le Kapeneta atoa, afifio mai, tatou feiloai ma le itumalo. O a ni mea ua tutupu, o a ni mea sa tutupu, tatou fotuai le taeao malama lenei. Tatou fesilafai ma talanoa, tatou faasoa mo le alualu i luma. Aisea? E le mafai ona ave ni faamanuiaga i isi itumalo, ia ae le oooo faamanuiaga i nisi o itumalo. O le ala lea o le tatou taeao ma le aso, paia e o le tatou itumalo, manatu o ananafi ua ui ai le tua e tatou te le toe fia manatua. A o lo outou afifio mai ma tala mai aao, ua faapine ai le amataga uma o mea uma sa fuafua mo le tatou itumalo. A o ala ia o mea, e le mafai ona fai tatou tala i luga o upega tafailagi po o luga o le ea, e leai, tatou te fesilafai lava, e le o ni pepa na tatou masani ai. O le fesilafai e u fatafata i le fatafata, o mata i mata ma fofoga i fofoga, o i ina e mausali ai le tatou maluapapa mo le lumanai. Ae avea lenei avanoa e fai ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Kapeneta, aemaise foi le faafofoga tapuai mai a Samoa atoa uma i lenei aso. Ia tatou faatea ia ia mea mo le nuu, tatou fotuai mo le lumanai, tatou silasila mo le manuia, ia mafai ona sopoutu fuafuaga uma a le tatou faigamalo, ia aua le lumanai manuia o le tausiga o itumalo uma e 51 o le tatou atunuu. Faapai atu lea ma so matou leo. O ataaiga a le aso, ua tapena le tatou faigamalo, o le aso, ia e tatala uma aloaia ai mea sa tutupu i le tatou va faafeagai ai. Tapena uma nei, e saini uma nei tupe o le tatou poloketi, saini uma nei ma tupe o aoga, ina ia manino ma malamalama o outou aao e sainia. E le mafai ona fai tatou upu i luga o upega tafailagi, e le o ni mea mautu mea na. A o taimi ma taeao faapenei, ia, tou te afifio mai ai. I lea ua outou filifili e avea ma Taitaifono o le tatou poloketi, atoa ai foi ma Komiti filifilia o le tatou poloketi. Lo tatou itumalo, o a ni futia ua sola ma aso ua alu, ia aua ne i outou masalosalo i le filifiliga a le tatou faigamalo. Ua uma foi ona ou tautino atu, o le a i tua le Kapeneta i le vaaiga atoa o le tatou poloketi lenei. Aisea? Fesiligia la outou Taitaifono i le Faamasinoga. Upu tuusasao, ia o le matou matau, e ese le matau a le Faamasinoga, ese foi le matou matau i faaiuga na aumai. Ae lafo le tou faatuatuaga i le ua filifili atu e le tatou Malo. Ae tatao atu le tatou Kapeneta i ni mea faaletonu ma mea uma e fesoasoani atu ina ia aua ne i toe i ai se mea e tasi faaletonu o le tatou filifiliga. O si a matou tautaulemau lea ma si a matou tuualalo, aua ne i oti i tua se lagona. O le amataga nei ma le lumanai, o le a toe fevailiai le tofa ma le faautautaga ina ia manuia le tatou itumalo atoa. Faamalulu atu foi, tulaga i futia ua sola ma aso ua alu, o a foi ni upu felafoai, paia e o le itumalo, pei lava ona matou tala, soo tino, soo toto, soo aano. Ia, ae tama tamou ne i toe paia lava lo ta mata i lo ta lima. O upu foi ma tala, ia e tala e le vaea ae lealea, leaga o la e tapuai Samoa. Faaitu lea ma se upu ma le tala i lenei taeao, le paia e o le tatou itumalo, sagai ae laia o ai o le tai. Tatou nutimea faatasi aua le taeao ma le faamoemoe, tatou savavali i luma ma le talitonu ina ia manuia si o tatou itumalo i ona vaega eseese uma. Ia, alofa maia le Atua pulepuletetele i lenei aso. O a taaiga ma faamoemoega, folau i lagima le tatou itumalo atoa. Sagai ae ai o le tai, tatou faimea fiafia, tatou faimea mautinoa, ia ma faimea mautu, ma ia tausisi le agaga, lufilufi mea lelei aua le atinaeina o le tatou itumalo. Ae lafo atu, o lo o i outou aao le manuia o le lufilufi faasoa mea lelei. O lea foi matou te matau lelei, aua ne i toe i ai ni mea e tasi faaletonu. Magele, tautuana ma oe le poloketi a le itumalo. E le i faigofie le finauina o mea nei, ina ne i sala le faautaga, tilotilo ma e vaai mamao, fuafuaga ina ia fai ma le faamaoni, fai ma le tautinoga o lea ua talia e le itumalo e avea pea oe ma Taitaifono o le tatou poloketi. A ia taoama le lalago a i latou uma ua filifili e fai ma sui o le tatou Fono Faavae, ina ia manuia le tatou poloketi mo le lumanai. Ia manuia tele le tatou itumalo, maua lo outou malosi, laa le tino, le agaga ma le mafaufau e limataitaiina ai le tatou mafutaga i lenei aso. Maua foi le soifua manuia aua le ee atu o le Afioga i le Sui Palemia ma le Kapeneta, ia ma le Minisita e fitoitonu i ai le faamoemoe. Le aso o lea ua tapena, o a taiga o le aso, faataunuu uma nei le sainiga uma o outou pepa aloaia, ia ma amata aloaia ai le tatou poloketi e le gata i le tatou $2 miliona, a o le tatou poloketi o aoga, lea lava sa faatalitali se i mautu mea uma, ia ona faataunuu loa lea i le aso. Manuia le tatou taeao. Fai mai le mau a le au toeaiina ma le au matutua a Samoa, e fauao le ao, e faupo le po, e i ai le taeao ma le aso lenei. O lea ua malele le faasagi i le Atua aua Lana pule faasoifua. Ua tapuaaao le soifua o lau susuga i le Tama o le atunuu, lau Afioga i le Palemia, ae a le paia i le Faigamalo, Samoa na potopoto o lea ua i le Maota lenei. E masani lo tatou nonofo ai i upu faapea, se lauga lava la sau ma le tamaloa lale, se lauga lava la sau ma le tulafale lale. Le aso, e leai se lauga a Faasaleleaga, Aisea? O le omai a le itumalo se i tau sue se auala i le faigamalo. Aisea? Ua masaesae le lafala, ua masaesae le laafa a le faigamalo. Aisea? Se ua toe pu lava le vaa o Tia ia Tia. Mai ia ai? Mai le itumalo lenei. Tele tausaga sa tulai mai ai le tama o lenei nuu, sa fai ma taitai o le atunuu. Sa outou lalago faatamalii. Ae a le aso? Ina ua tulai mai le afioga i le Laauli o le Malietoa, aisea lenei nuu? Aisea lenei itumalo? E eseese manatu ma lagona. A o le omai o le itumalo lau afioga i le Palemia, e manatua le saafi a Toleafoa ina o le a ave i Tutuila. Na faapea ana upu i lana auvaa, talosia aua ne i i ai se galu e fati. Talosia aua ne i i ai se i'a feai se i faasaga ae, se i tau faaofi atu lo matou sa i le motu o gasegase. A o le saafi a le tama o se alii tu i matafaga, ina ua ia silafia ua toai lona tuafafine i ona eleele, na ia faapea ai, E, agi maia se matagi, se i momoli ita i le tai o Momoo, se i fai se mea mo lota itumalo. Aisea? Mamafa upu, mataga upu na lalafo i le taitai o le Malo. O upu lava ia na lalafo i le Faigamalo ma Samoa. A o le aso ua matou omai matou te faatoese atu. Ioe, Tofilau, sau laia, sau laia, afio maia laia. O le taeao lenei o le taeao o le Atua. Tatou maua le loto faafemagaloai. E le o le agaga lea o le Faigamalo. Pau lava le mea sa matou manatu ai, o Samoa o lo o tapuai. Taeao lenei o le taeao o le tatou sisi le fua o le manumalo. E pei ona matou fai atu, fai tatou ma ositaulaga o lenei mea, ina ia aua ne i toe tulai mai mo le lumanai o le atunuu, ae tatou maua le loto faamagalo. Lea ua faafofoga atu le tatou Faigamalo, tuu ia lou atugalu, faamama le sausau, ua magalo mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Na matou toe faapai atu lea, aua ne i saua le taele o lo outou sa. Tatou itumalo, e moni le alofa o le tatou Faigamalo aua le tatou itumalo. Sia matou toe faapai atu lea, afe maia i fanua, afe maia i fanua lou sa aua le tatou mafutaga i lenei aso. Faafetai. Malo malele i lau Afioga i le Tama o le atunuu. Lau outou pule lea ma lau outou faaaloalo. E afaga lava i le tautai matapalapala. O le talitonuga o le itumalo lenei, na matou omai aua so matou faamagaloga. Ae a le aso? O le malele a le tupu, o le malele a le tamalii, o le saunoaga faale-Atua, magalo ai le itumalo lenei o Faasaleleaga Nu.2. E ui lava o la e faaopea i atunuu mamao la matou faipule e le o i ai i le mea lenei, faamalulu atu. Ua uma ona fono le itumalo, o le latou tasi ua aumai le tofa ma le finagalo aua Magele. Faapea lea o le matou tala, e le tuua i tua sa matou tala. Aisea? E pele ma mamae la tatou faigamalo i lo outou tulai mai. O le isi itumalo lea sa i totonu o le faafaileleiga o le tatou Vaega Faaupufai. O le a matou taumafai atu, o le a se vaivai o lenei aso, aua tou te avevaleina tapaau ia o le tatou itumalo. Ia. Lea la matou taumafai atu. Alo foi ma taufaagape le faautautaga lau Afioga Tofilau. Lau Afioga i le Tama o le atunuu, lau Susuga i le Laaulialemalietoa, lau Afioga i le Palemia, o le ie lea sa auafa i maota ma malae o le itumalo Faasaleleaga 2, lea la momoli atu e faamagalo ai le itumalo lenei i ona faaletonu ma upu lalafo, lea ua tuu i le Atua. Faafetai i le faaaloalo silasila i le Afioga i le Taitai o le Malo. Lau Afioga i le Palemia filifilia o Samoa, le Laaulialemalietoa, e vaivai lava le itumalo, ae taumafai mea sili aua lau Susuga i le Laaulialemalietoa. Tofa lea o le a taumafai atu. Faafetai i le faaaloalo, faafetai i le faatupu ma le faatamalii. Momoli lau tofa i le $1,000. Faafetai, faafetai i le faaaloalo. E i ai le taitai o le Maota Fono i Tiafau. Le Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai ona tuua i lalo, leaga o le faigamalo lea o Samoa. Le tofa lea o le a taumafai atu. Faafetai, faafetai i le faaaloalo. Momoli lana tofa i le $500. Faafetai le faatupu ma le faatamalii i le paia o le itumalo. Faafetai le filiga a lau Afioga i le Palemia. Ua e manatu aua le Afioga ia Mulipola e fai ma usoa i le galuega. Lau Afioga i le Tamaitai Sui Palemia, malo fai o le faiva. Lau tofa lea o le a taumafai atu. Faafetai. Tala le toga paia o le pulu ma le leuleu aua le paia o le itumalo. Momoli lau tofa i le $500. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Ia, o le a tatou faasolo i le aiga Minisita. Lau Afioga i le Laau na Fausia, lau Afioga Aiono, alo mai o lea o le a taumafai atu. Le tofa lea ua fou atu. Faafetai le faaaloalo. Momoli lau tofa i le $300 lea ua fou atu. Faafetai teu faatupu ma le teu faatamalii. Lau Afioga i le Minisita o Falemai, lau fetalaiga Saleaula, alo mai, le tofa lea ua fou atu. Faaaloalo le Afioga i le Minisita o Falemai. Faafetai le faaaloalo. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai le faaaloalo. Lau fetalaiga Leulumoega, lau fetalaiga Fesolai, po o lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, le tofa lea ua taumafai atu. Faafetai. Faafetai le faaaloalo. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai. Ia, lau fetalaiga Ale, lau Afioga i le Minisita, alo mai lau taumafai atu le tofa lea ua fau atu. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai le faatupu, faafetai toga paia aua le itumalo, le pulu ma le leuleu. Ia. Aua le paia Salevalasi. Lau fetalaiga le Tumua Tuisamau, alo mai. Lau Afioga i le Minisita, le tofa lea ua fou atu. Faafetai le faaaloalo. Lau Susuga Fata, momoli lau tofa i le $300. Lau Afioga i le Minisita Pauga, alo mai lea o le a taumafai atu. Tofa lea ua fou atu. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai le faaaloalo. Lau Afioga Moefauo, alo mai lea o le a taumafai atu. Lau Susuga Lufilufi, le tofa lea ua fou atu. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai le teu faatupu ma le teu Lau fetalaiga Gaseaka, alo mai lea o le a taumafai atu. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai le faaaloalo. Lau fetalaiga Masigalupe, lau Afioga i le Minisita, le tofa lea ua fou atu. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai, faafetai le faaaloalo, faafetai le faatamalii. Lau Afioga i le Gafatasi Fuimaono, le tofa lea ua fou atu. Lau Afioga i le Minisita. Momoli lau tofa i le $300. Faafetai. Ia, na matou omai nei ma le fetalaiga ia Seuamuli, ia ai ua le lava mai ona o fuafuagia faale-Malo. Tofa lea i le Afioga i le Minisita, fetalaiga ia Seuamuli. Faaaloalo. Susuga i le Tiakono Toeaina. Momoli lana tofa i le $300. Faafetai lava. Faafetai le teu faatupu ma le teu faatamalii. Ia Fesolai, fesoasoani mai i le aiga Minisita, faamolemole. O ai se isi o misi, ia ona ua leva foi e le i toe. Faafetai Tofilau o le Minisita ia Foisala. Faafetai le faamanatu. Afioga lea Foisala o le a taumafai atu, tofa lea. Momoli lana tofa i le $300. Ia, faafetai. Ia, Tofilau, ua maea le Kapeneta. Ia, o le soso atu lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Lau Afioga i le Palemia ma le paia o le Faigamalo, o le a se taumafaiga vaivai a Faasaleleaga Nu.2, aua ne i vavevale i le taumaga ma le sili aua le aso. A o le talitonuga, tulou le gutu ma le atu e le o ia. A o le tatou fesagai o le aga fatafata ma le soupuni, o le taua lena i le taeao ma le aso. O le tatalo a tapaau ia ma le itumalo lenei o Faasaleleaga Nu.2. Po mai le lagi tofa i lau Afioga i le Palemia. Agalelei lau Afioga i le Sui Palemia, le paia i le nofo a Kapeneta, ae a le Faigamalo, tatou faamoemoe tasi i le Atua. Le aso ma faamoemoega e ua, ia i ai le filemu o le Atua. Tulai, tele lava, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia le aso. Malo. Malo malele. Malo saunoa i lau Afioga Tofilau. Afio atu le Afioga i le Taitai o le Malo, Laaulialemalietoa ma le vasega Minisita o lo outou faafesagaina le taeao lenei. Lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, o le pale laei lea aua lenei taeao faapea le paia i aiga ma tapaau. Tofilau a manatu i le taeao ma le aso lenei. Talofa e i le vasa lea sa malaga mai ai. O le vasa ua fola ula. Aisea? Aua tupu ma tamalii o le atunuu. Ae a le taeao lenei? Faafetai i le Atua. Lea ua tatou feiloai ma gafakau soifua i le alofa ma le faasoa o le tatou Matai. Lea ua tatou feiloai i le maota o le Atua, po o le maota o tina, aua le Afioga i le Minisita ma le Afioga i le Palemia. Viia le Atua. Lea ua tau ai o lapega ua tuufala lafo. O le aso sa lupe o lea ua tuufala nei le tupe. Viia lo tatou Matai i le aso. Tofilau ma le faamoemoe i le aso. O lea ua silameo le Afioga i le Taitai o le Malo, aua le pulu ma le leuleu, lea ua tatala i le aso, ona o lenei aso ma le faamoemoe. Tofilau, toeitiiti lava outou tuai. Le upu moni lea. Ae faafetai i le tofa i le alii Palemia, o se tagata e loto maualalo. Faatuatua i le Atua Samoa tasi, le tofa le alii Palemia ma le Kapeneta, mafua ai le aso. Ua uma le aso maliu, ua uma toe tu lo tatou alii faaola, ua maea ua taunuu. Lona uiga, ua magalo le aso. E le tau faalalolalo le paia o le itumalo, la e silafia le Atua. A o upu ma tala o lea ua tulei saunoa le Afioga i le Palemia, o le tou pale laei lea i le aso so. Lea ua tatala mea uma ona o le manatu faasafua le alofa o le alii Palemia ma le tatou faigamalo aua se lumanai o Samoa mo a taeao. Ia agalelei le Atua i lenei aso. Maua le tofa i le paia i aiga ma tapaau o le itumalo. Ia, mamao a tou folau i le vasa lea, ia folau i alogalo. Agalelei le Atua pe a toe taliu atu le faigamalaga. Tofilau e faapena. Agalelei le Atua i le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Ia, e manuia le aso. Faapea lea o se tala, paia e o le itumalo, ia, o lo outou faatamalii nei $1,000. O le tofa i le paia o le itumalo, e $1,000. O lo outou pasese, pe a tala ao i motu tele i Salafai, e $3,000. Paia i tapaau ma aiga o le itumalo, o le afifio mai ma tala mai ao i le aso, lea ua tatou fesilafai, ia o lo outou pasese, ia e $1,000. Paia maualuga i mamalu i faleupolu, ia o lo outou pasese le $1,000. Tofilau, faafetai malele i lenei vaega o le aso. Leaga o oe e gaiva i ai aiga o Malietoa. Lea ua e faaeleelea ma i nei taeao aua le mamalu o le itumalo. Na e tausi e Sasulu, ia ua gae ma le nonofo i tuaiga. O le mea lea, faafetai i le faaaloalo, tala le pulu ma le leuleu, lou manatu, le Afioga i le Taitai o le Malo. O lou lafo, e $1,000. Ia, agalelei mai le Atua i lenei aso. Maua le tofa i paia i aiga ma tapaau. Aua ne solo le fue pe gausia le faautautaga le malu i faleupolu, ae tu malele aua le tausiga o le tatou itumalo. Ia, agalelei le Atua i le Afioga i le alii Palemia, ia maua le tofa mai le Atua. Ia, o le alii Palemia, e lava le tofa mai le Atua aua le taitaiga o le Malo. Maua se finagalo o le mamalu o le Kapeneta, aua le lagolagosua aua le Taitai o le Malo. Ia, o se tala lea i le ava ma le faaaloalo. Faafetai. Malo fetalai Leulumoega. Faafetai tele le momoli tofa. Pei lava ona matou fai atu i le taimi ua sola, sa matou foi. Foi ma le malie o matou loto. Aisea? A o le i faia le tatou feiloaiga lenei, na malele loa le Afioga i le Palemia, aumai le mafanafana i o matou. E le umi la sa matou tala i le aso. Ae i ai le talitonuga, e ono fai atu i le taimi ua sola, e afi le silafaga i loto ma finagalo aua lenei faamoemoe. Faapea lea, lea la taumafai atu sou lafo, Leulumoega, a e maliu atu i vaoima ma avea o ta nonofo lena. Ou te musu lava e tala lo ma nonofo ai ma le Afioga i le Palemia. Lo tatou nonofo ai leaga o Samoa lea ua potopoto. Ioe. Lou lafo lea o le a taumafai atu. O lou tualafo lea ua fou atu. E ui lava ina patu ua vale, tau ma faitau ane ai lo tatou nonofo ai. Momoli ou lafo i le $200. Ia, o lea tatou te faatasi ma afioga i Minisita Lagolago. Faafetai. Sa taumafai atu ma e lafo seleni. Ua fa lea ua fou atu. Le Afioga ia Tuimafono, malo le loto toa. Faafetai mo le taumafaiga. Lau Afioga Taufua, alo mai lea taumafai atu. Lau Afioga Sala, malo, faafetai. Tofa lea ua fou atu. Ia, lau Afioga Vui, faafetai tele. Tofa lea ua fou atu. Ia i ai le filemu o le alii nei aso. Faaaupegaina le tofa poto lau Afioga i le Taitai o le Malo, aemaise le tatou Faigamalo, aua le lufilufiina o le tamaoaiga o Samoa. E la matou foi ma le malilie o matou loto. Manuia le aso. Faafetai, faafetai lou manatu i le paia o le saofaiga a sui usufono, ia po o Minisita Lagolago foi, ia aua lenei taeao. Faafetai tele Tofilau, silasila fofoga o le Atua, foai a le itumalo aua lenei taeao fou. Faafetai.